And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we pray and worship your holy name, you are here, dwelling within our prayer. Jehovah, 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 You are the Most High God. Jehovah, Jehovah, You are the Most High God. Jehovah, Jehovah, You are the Most High God. Jehovah, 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 Jehovah. You are the Most High. Jehovah. Medo gbe ɖa eye mede akpe na Mawu ʋo ya me. Amen. Eye mekpe aƒetɔa be neva wɔ ɖeka kple mi. Le Yesu ƒe Be le ŋkɔ me. gododo ya me la, game tsi ɖe ne ŋe le ame aɖe ƒe agbe Le dzi. Yesu ƒe ŋkɔ me. Le gaƒoƒo ya me la, ame yi le dɔ léma, Re katã. aƒetɔa ƒe asi neva Le gbɔ. Yesu ƒe ŋkɔ me. Meɖe gbeƒã ame aɖe ƒe ablɔɖe. Le Yesu Ye ƒe meɖe ŋkɔ me. gbeƒã ame aɖe ƒe dzodzo le Le- ɖoƒe ɖe ne wòaɖo ɖoƒe ɖe. Le Yesu Bena Mawu ƒe be ŋkɔ ŋkɔ ŋuti ne kɔ. Ekpewo ne gbã le ame aɖe be mɔta. Yeah. Eye gametsi ɖe sia ɖe ne fe Yeah. ne Mawu ɖeɖe ko be ŋkɔ ŋuti ne kɔ. Yeah. Woyra toɖola ɖe Yeah. le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Yo todzinɔlawo yrɔ eye le gaƒoƒo vevia me la, ame yi kpɔm le la woyɔnɛ be apɔstolo bubutɔ Kwame Azuma Dɔme Gambetta, ame ya ƒe gbe se ne le eye le ekpɔm le dzidzi ƒe nukpɔmɔa dzi. Ke míatrɔ ɖe eŋuti míagblɔ ne míatɔ be miawoe zɔ. Yo la. Eye le gaƒoƒo vevia me ɖe gbedoname ke le mia si tɔxɛ ɖe ne todzinɔlawo. Amen. Amen. Eye metsɔ mɔnukpɔkpɔ ya be mado gbe na ame aɖe. Yeah. Eye le nye gbedodo na amewo ƒe ɣeyiɣi me la, enya gãwoe vana. Medzi be le kɔsiɖa yawo me la, mele ƒo nu ƒo tso ale yi wole na amegbetɔ bena wòanya nu yi wòawɔ le gaƒoƒo veve ɖe me. Eye megblɔ bena wotu agbadɔ ɖe alo aƒe gã ɖe me le eye le aƒeawo me la, ati nyui aɖe le eye avu kple adadi le aƒea me. Ke adadi va le kpɔe de dzesi be avu le dzidzim bena yealé ye aɖu. Ekema eʋuna du yi fi, eʋuna du yi fi. Avu ava wɔ aye abe ɖe wòdi be yeagblẽ kpli ene. Vɔa adadi va nyae kɔtɛ be ele dzidzim be yeawɔ nu gbegblẽ na ye. Ŋdi ɖe me ya egava glo. Avu ʋu du kplɔ adadi ɖa baɖabaɖa. Ekema adadi wɔ nuka? Adadi la, ede afɔ du me eye wòli ati. Biabiae nye be ame kae nye adadia, ame kae nye avua ye ame kae nye atia? Te to ɖe le ame aɖe sia ne se ŋɖe ne ŋutifafa ne wòava eƒe agbe me. Amen. Avua enye nu yiwo katã le xexe ya me ate ŋu gblẽ o. Mi la te ŋu sɔ avu anye Satana. Ebe dɔ, Yesu be ebe dɔe nye be ya detruit ame. Efia be nuka? Yeatsrɔ̃ ame, yeawu ame, yeagblẽ ame. Nànya be avua eƒe ɖoɖoe nye be yeagblẽ o. Evegɔa mi la te sɔ avu abe nuvɔ̃ ene ye nye Satana ƒe dɔwɔnu ye wòdina be nuyi mi melɔ̃ be míawɔ la atutu o be nàwɔe be ne kɔkɔ axɔ bubu le asiwò, akɔ ŋukpe ƒo wò. Avu míate ŋu sɔe na aze, míate ŋu sɔe na nubiya adzi be yeagblẽ o. Ke fia be adadie nye wò kple nye. Míawoe nuawo le dzidzi be yewoagblẽ. Atiae nye Mawu, ame yi ɖeka koe nana vɔvɔli, ame yi kpe nuwo katã dzi, ame yi mee ne míebe ɖoa míakpɔ ŋutifafa, ame yi mee ne míeɖe afɔ be Yesue nye Aƒetɔ kple Ɖela kɔa, ekema mízu dziɖula. Eya ta ele nam be le ɣeyiɣi wòtrɔ le ƒea ƒe nuwuwuia, nu sia nu xɔ dɔdeasi be yeagblẽ nu. Fi kae nàbe ɖo? Ye ŋuti mewɔ yɔyɔ na wò tɔxɛ bena atia le afi sia afi. Dze agbagba nàʋu du nàli ati ɖe bena ketɔa ne wòagagblẽ o. Metsɔ mɔnukpɔkpɔ ya do gbe na amewo katã, eye meɖe ga ame yiwo le game, ame yiwo avu ʋu du kplɔ wo ɖo, ame yiwo ŋusẽwo kplɔ wo ɖo la kaka ta gododo ya nekpã fifi la kɔa, nàkpɔ gome le wo katã me. Asi va dziwò. Mawu be ŋutifafa neva dziwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Yoo la, míatɔ míeda akpe ɖe wò ɖe wò gbedoname ya ta. Eye meka dzi be ame ɖe se gɔme bena. Avu ɖe kplɔe ɖo ke yi ɖo la lia tsia aku ɖe ŋuti ye mage o. Eye míagba trɔ ɖe ŋuti o. Míabia wò bena ɖe ee abe kplɔla gã ɖeka ene, ame yi ɖu tu ne nuwo, ame yi mɔ nu dze nuwo ŋuti, ame yi kpɔ dzidzedze alo ŋgɔgbedede le gbɔgbɔ me kple gotagome sia ƒe nuwo me. Míatrɔ ɖe ŋuti o. Míabia wò bena ɖe nu kae nye xɔse? Amen. Amen. Ebia nya gã ɖe ŋutɔ. Kafu Mawu ɖaa, kafu Mawu ɖaa. Kafu Mawu tso dzi me ke. Kafu Mawu tso dzi me ke ɖae. Mede akpe ɖe ame aɖe ƒe agbe ta. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Biabiawo biam be ɖe nu kae nye xɔse. Ame aɖe mate yi asi me eye matsɔ ga ɖo gome o, ke yi saɖiƒe, menye nuƒleƒe o. A wòale be yawo la, eh, sã ya ga kɔ nasɔ. Vɔ fifia nuwo va trɔ, àte ŋu sɔ carte visa ne yi asi me, eyi fiase gãgãwo me la ƒle nu. Xɔse la, ega wònye wosɔ ƒlena nu le dziƒo gbɔgbɔme ƒe nutome. Ne le dzi ŋɖe kpekpe be yeakpɔ ne wòato gbɔgbɔme wòava ne yi la, xɔse wosɔ kpɔ nɛ. Xɔsee nye fifi la. Ne wole gblɔ xɔse be nya la, enyagbɔgblɔ ye wònye. Ɛ, ne xɔsea, aƒo nuƒoƒo ɖo la li kpe nu yi dzi ne xɔse. Xɔsee nye dzideƒo kple kakaɖedzi yi ame ɖona. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ kpukpui gbãtɔ. Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta wuiɖekɛ kpukpui gbãtɔ. Kakaɖedzi yi woɖona, dzideƒo yi ana si o. Enu vegoa, assurance, evegoa nye demonstration. Ne xɔsea, zɔzɔa ye la loi de l'action. Wò zɔzɔme eɖo la sɔ kple xɔse yi nèɖo. Màte ŋu ɖo xɔse eye wò zɔzɔme la to vovo, xɔse ma mede o. Xɔsewo le hamehame. Vɔ medzi be matsri na ame aɖe. Toma be xɔse ya nedzo le ame aɖe kpekpe be agbe me. Ame yiwo katã ɖo Toma be xɔse la, woawoe nye ame yiwo bɔbɔna gasiagame. Eye Yesu fɔa ame sia ame ɖo la kpɔ dzidzɔ. Apostolowo lé la lée, woagblɔ be Yesu woe zɔ. Gake Toma ya le klo dzi le ɖe kuku. Wobe woaƒo fi de ame yi ye mekpɔe o. Ame yi kpɔe, ame yi dzi be yeakpɔe hafi yeaxɔe se la ne woƒo fi de. Ke ame yi mekpɔe o vɔ exɔe se. Ayɔ nu yiwo meli o be li la, wobe ame ya nekpɔ amenuveve. Ye ŋuti ame yiwo le ɖo tom la, Toma be xɔse la ehena ame ɖe megbe dome. Ne ele Mawu me ye Toma be xɔse la sɔ ali liʋiliʋi. Edzi la ɖe le ƒo, abu mɔkpɔkpɔ. Vɔ ame yiwo ɖo Abraham ƒe xɔse la, woawoe nye ame yiwo dzideƒo ɖe nɔnɔ wo si, edzime be xɔse ma. Woyɔ nu yiwo meli o be li. Ye ne eyɔ nua be meli o ye nèxɔe se be li la, ela do ŋutilã le agbewò me. Nu sia nu yi ame aɖe le dzi la, etona gbɔgbɔ me gbã hafi va na ŋutilã me. Èɖo la kpɔ nua le gbɔgbɔ me kple xɔse. Akpɔe kple xɔse ƒe dzi, akpɔe kple xɔse be ŋku, eye awɔ azɔ ɖe edzi. Ne ame aɖe se ŋkɔnye la, Mawu be asi neva dziwò. Yesu ƒe ŋkɔ me. Wòtrɔ ya egbe nye gbegagbe ye. Egbe ku ɖa ye ame ʋu du be mava kpɔ agble dzi ɖa. Eyi meva aŋedo yi le asinye me dzi be masɔ na wòa. Eɖo la dzra ƒo xɔse ɖo kafia ge. Megblɔe le radio Victoire, megblɔe le radio Bonne Nouvelle. Ame yiwo suivre nam le telea me dzi be wò tsã nakpɔ mɔnukpɔkpɔ ya. Be xɔse ma yi le asiwò abe Toma be xɔsea. Ela gbɛ̃ kafi míaɖo 2017 me. Amen. Ne megbɛ̃ hafi míeɖo 2017 me o la, avi la nɔ mo na wò. Elabena èdi be enu nesu ye si hafi yeako nu. Ne èyi ɖe Biblia me la, àkpɔ be Mawu le to na Israel-viwo be, Yerixo ƒe du ya metsɔe de asi na mi. Vɔ futɔwo gakpɔtɔ le dua me. Aʋawɔlawo le Yerixo ƒe dua me. Mawu le to na wo be ne woƒo xlã Yerixo ƒe dua. Ye wole ƒo xlã Yerixo ƒe dua le kpɔ dzidzɔ abe ame yiwo gbã dua ene. Eye wole kpɔ dzidzɔa, enumake glia gbã na wo. Ne makpɔ dzidzɔ na sɔ la, mele dza kpɔ sɔ o. E, ne wole gblɔ sɔa egbe ye. Eɖo la kpɔ dzidzɔ egbe. Eɖo la kpɔ aƒo sɔ me egbe. Eye eɖo la da akpe ɖe ta. Eye awɔ nu yi nawɔ bena etsɔ ne wòanye yayra na wò. Ne wole gblɔ xɔsea, fifi la be nya ye. Ne wole gblɔ xɔsea, yayra be nya ye. Xɔsewo le hamehame. Xɔse ɖeka ɖe le yi woyɔna be la, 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 la foi de la prospérité. Eɖo la xɔe se be ne yi le wɔ nua, nua la nyɔ, yeadzo le ɖoƒe ɖe ayi ɖe ɖoƒe ɖe. Eɖo la nya nya ma. Hafi ye no le do gbe ɖa be le Yesu Kristo be ŋkɔ me be Mawu ne yra wò, nàdzo le teƒe ɖe nàyi na, kafi wòava eme na wò. Wò ŋutɔ eɖo la xɔ dzideƒo ma, axɔ kakaɖedzi ma. La foi de l'abondance, dzidziɖedzi, ne mewɔ nua la dziɖedzi, tagbɔ kple dzi wòɖo la lɔ nya ya. Dzideƒo kple kakaɖedzi ma la nɔ asiwò. Woƒo nuƒo tso la foi du miracle. Eɖo la xɔe se be ne yi va ɖo afi ɖe, ame mele o, ye ŋutɔ ye be ŋutete mawɔ la, heaven ɖo la ʋu. Biblia do ŋugbe ebe mafe dziƒo nu tsi la dza na wò. Nu yi nèdzi akpɔ. Eɖo la ɖo xɔse ma. E ye woyɔna be la loi de la dépendance. Ela dépendre na Mawu. Ne le nɔ nenea ado go Mawu le teƒe sia teƒe. Xɔse ka magasɔ kpe nɔ hafi madzo le gbɔ. La foi de la domination. Ketɔ la sɔgbɔ. Nye nyemenya ŋkata Mawu viwo wole vɔvɔm na aze o. Nyemenya ŋkata wole vɔvɔm na vedu o. Vedu le, aze le. Vɔ xɔse yi la nɔ asiwòa, ebe nuwo kpɔ ɖa. La, ebe maɖo, Psaume 23 la, manɔ ɖui aganɔ ɖui tous les jours. Amen. Psaume 23 ye le gblɔ be maɖo kplɔ ɖe akɔ me le wo ketɔwo be ŋkume. Ebe wò klo ayɔ gbago. Dzatawo meku hafi Daniel le doa me o. Wometsi zo hafi Abednego kple Mesas wonɔ zoa me o. Futɔwo la ƒo xlã wò, vɔ Mawu be ŋkɔ ŋuti la kɔ. Ta ewòe ɖo la xɔse aɖo kakaɖedzi be Xɔse yi le yi sia. Ne ame aɖe yɔ yiƒe ŋkɔ le veduƒea, yemetɔna o. Ne ele nɔ nenea la va eme. Ne madzo le gbɔwòa, mado gbe ɖa fifi elabe Mawu neka asi wò xɔse ŋuti. Nadzra ɖo bena míaƒe dzadzraɖo yi wɔm míele la, eƒe neɖi ŋutiwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Yo, eh, míatɔ míeda akpe nɔ veve ɖe be ale yi nètɔ asi xɔseɔ dzi ɖekaɖeka va yi la, Akpe nɔ eye Mawu neyra ɖe ta. Eye le gaƒoƒo ya me la, magabiɔ biabia vevi ɖeka. E, míle tetem ɖe ƒea be nuwuwu. Eye míle tete ɖe ƒea be nuwuwu abe gbɔgbɔmetɔ ɖe. Dzadzraɖo kawo le mia gbɔ? Amen. Amen. Kafu Mawu ɖa e. Meyɔ amewo katã. Biblia be ɖo la nya nu wò ketɔa. Amen. Biblia be sagbedo da. Megaɖe asi wòava ɖu wò vɔ kafi nàva nɔ gbɔgbɔ fite o. Ame aɖeke mana anyi kakakaka ƒea la wu nu vɔ. Ye ƒea ya ŋutɔ le wɔ ebe program. Mègana wòado agba ɖe yi medzɔ dzi na wò wòava sɔ va tu wò be yi le wɔ ko kado na wò. Mègalɔ Satana ne programme nuɖe ɖe ƒea me o. Ye ŋutie mewɔ yɔyɔ na amewo katã be le premier decembre va se ɖe le 30 la, mele organiser prière personnelle ame sia ame ŋutɔ gbɔ le ebe axome. Ela di míaƒe prospectus-a. Ne eva radio Bonne Nouvelle, ela kpɔe. Ne eva ablɔga me Catholique be kpa be megbe dome, le long de l'hotel Pelican, ne eva fima, ela kpɔe. Amesiame ne va xɔe. Enveloppe ye, ne exɔea prospectus le eme, programme-a le eme. Ale yi nagbã vɔsamekpliwo. Vɔsamekpli yiwo katã meli le ƒea me, megbã wo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Eye emɔ kɔkɔ yiwo katã meli le ƒea me, nuvɔ̃ yiwo mewɔ eye nyemeʋu wo me wozu to le nye agbe me, megbã wo katã le Yesu be ŋkɔ me. Gbedodoɖɔ le, èle akpɔ wo. Eye proclamation, nuyi na, programmation, nuyiwo na gblɔ na 2017 a, na mɔe. Même au milieu de mes ennemis, je gagne, je prospère, je suis en bonne santé, je suis riche. Enya ya wò ŋutɔ la gblɔe na ɖokuiwò. Agblɔe de ƒeawo me. Ye ne ewɔe vɔ la, agblɔ nya ɖe ɖokuiwò ŋuti, aprogramme ƒea, aproclame nu, confession, ɖe wò ŋutɔ ɖokuiwò ŋuti. Ye le ce le premier va se ɖe le 30. Na ame yiwo le se mía ŋkɔ egbea, c'est pas trop tard, wò tsã èle ate ge ɖe eme. Vɔ eʋua ne va le yia, afi ke eɖo kɔ wò tsã nàɖo eme. Ye ŋuti wò tsã èle adze agbagba la dzi prospectus-a. Ne eyi ɖe complexe scolaire à côté Akoe le Kɔdzovia kɔƒe, ne ege ɖe eme la kpɔe. Ne eyi Avepozo le clinique Rabouni alo Efata, ne eɖo fima ne ebia, èle akpɔ míaƒe enveloppe Apôtre Gambetta, hein, ne exɔ enu yawoa, wò tsã èle awɔe le gbɔwò. Le 16, míele dzo le yi Agɔti me, Batume, ne eɖo azã ŋua, Bao kɔndzi la sɔ mɔa 18 kilomètre me le yi maison d'assurance fima mi la do gbe ɖa. Ne edona gbe ɖa le tsɔtsi ɖe me ye mi nya ame alɔfa ɖeka enya ŋutɔ. Ne mi da kpe ɖeka enyɔ ŋutɔ. Chaque fois eh, nombre de personnes yiwo le do gbe ɖa be gloire to na vovo. Là-bas ame dukɔ vovovowo ava eh, mi la sɔgbɔ ne gloire yi la ɖiɖia ne impacte agbe o hafi ne ƒea ne wòawɔ enu. Fima ye la va programme nu, na gba nu, na tsrɔ nu, na da Mawu be requête eƒea be Prayer ɖekae nye be, Aƒetɔ, mele nye yayra be ɣeyiɣi me, xɔ nye aʋawɔ, tsaka gbam, gbom, kiti, gbigim. Ef tu la ɖi ɖe ketɔa ba sara me. Si tu ne sais pas faire le combat spirituel, tu es dominé. Le combat spirituel c'est 24 heures sur 24 heures. Meto ame ɖe, nusɔsrɔ̃ ɖewo gblɔ be mehiã o. Medi be mato na wò be ne gakeme susu gbegblẽ ɖe va tame na wò, ne egbe ko ewɔ combat spirituel vɔ xoxo. C'est ici, la tête. Ye ŋuti mesɔ mɔnukpɔkpɔ yɔ amewo katã le 16, le 17, le 18. Míele le 16 a míela dzo ne be yeaɖo ʋua ela va ɖo ʋua le Palm Beach. Ela ela numero yiwo le ecran gɔmea ela yɔ wo la ŋlɔ ŋkɔ eye ela va ɖo ʋu le fima. Ela yi agɔti be batu me. Fima ŋkeke ame tɔ̃. Vendredi matin ela va fima ela va do gbe ɖa. Dimanche kaka wo be aƒo 15 heures ami kpã alo 14 heures ekpã va le ɖo lome akɔ asi ɖo gla kpo. Ye le prière ya la va wu nu le 30. Ela dze gɔme le premier, ela va kpã le 30. Ne kpã le 30 a, ke le 31 a, Akɔ asi dzi ada akpe na Mawu eye azo dze ƒe ame gbom. Eye tu verras la gloire du Seigneur. Soyez bénis. Ame yiwo le to dzi, Mawu ƒe gbɔgbɔ neva mia dzi. Amen. Amen. Yoo, míatɔ míeda akpe nɔ ɖe wò nugɔmeɖeɖe kple dzradzraɖowo le mia gbɔ. Ale ye mekɔe be wò be ye ŋutɔ kple ye viwo kpo vɔa ɖe mɔ be dukɔ hahoa nekpɔ gome le eme eye todzinɔla ale kpɔ toƒoɖo kae le ana ame ɖe le gaƒoƒoa me hafi adzo le gbɔ. Amen. Ne maƒo to ɖo na ame ɖea, Mandela be objectif ke le asiwò akplɔe ɖo ne nàsɔ game akplɔ nu yi nèdi be yeawɔ nakplɔe ɖo. Mègava kplɔ futɔa ɖo ne nàva tsi megbe dome o. Ame geɖewo xɔe se be ne futɔ le ko womagate ŋu yi o. Ɖasi kpɔ futɔ. Ame nɔ ɖokuisie nye. Mawu nènye. Mawu ƒe gbɔgbɔ le dziwòa. Egbɔ mawudɔlawo le wɔ dɔ kple aƒe agbe. Ne ame ɖe ho aʋa ɖe ŋutiwòa, ela klẽ la dze anyi. Ne ame aɖe yɔ le kpegbɔa, Mawu la tɔ. Ne ame aɖe dzi vɔ nɔ be yeaɖo le zi dzia, Mawu be makɔkɔ ɖo amegãwo be tasɔsɔ nu. Yehowae gblɔ nene. Ye le wɔ ale be yeawa, wogblɔ le Psaume 66, verset 18 à 20 me be, David le gblɔ be, Ne menye be Yehowa ɖo tom, nu ka ta wòɖo tom? Elabena ne ɖe mekɔ nu ɖe gblẽ ɖe nye dzi me la, anye ne Yehowa meɖo tom o. Ame sia ame nedzra eƒe dzi ɖo. Biblia be, Kpɔ wò dzi gbɔ wu nuwo katã, ekema eya mee agbe tsona. Meyra amewo katã. Ne exɔ prospectus-a, enveloppe-a, ne ekpɔ be yemate yi kã oa, ela sɔ enveloppe ke wosɔ na woa, ela ŋlɔ requête akɔ do me, famille be nya, nuke dzro akɔ do me, nunana yi dzro wò tsã be ya semer ɖe 2017 me ela sɔ do me, ela sɔ ɖo ɖa, ela va ayi ablɔga me asɔ na mí. Ekema mía hã ne mí gbedodoɖa mía ɖo ŋku dziwò. Vɔ ame yiwo ŋutɔ sɔ gbe la ne wɔ requête tsã sɔe ɖe asi ava mí dzoe dua me. Ne game sua wo la xɔe, ye gbedodoɖawo la kplɔe ɖo. Ekema Mawu be asi aɖu dzi na amewo katã. Nye toƒoɖo kpɔtɔe nye be xexea, mía tɔgbuiwo gblɔna be se le xexea si, vɔ womeyɔna sea o. Egbe Apot Gambetta le egbe nu yi wosrɔ̃na le université gãgã wosɔ wo ame ayi azã ga. Apot tsɔe da ɖe kpɔdome di nye se deo ʋu radio nanɔ ɖo to Apot be nufiafia ekema na mɔ ŋdze nu yawo ŋuti be wò tsã na ɖu dzi ne Mawu ƒe ŋkɔ ŋuti ne kɔ hafi Yesu ne wòatrɔ va. Ne mi le fiya fia va madzo ya lo. Amen. Ewɔ ya ɖe. Madzo. Amen. Mexɔ se be wò tsã adzo. Amen. Bye bye. Akpe. Míado go. Yo, bye. C'est l'ignorant. Si tu ne sais pas là où tu vas, hein, on se balade. Quand on veut vivre sur cette terre, hein, valoriser sa vie, on ne vit pas en l'air. Et quand tu veux souffrir, on ne souffre pas aussi en l'air. Quand tu veux souffrir, il faut souffrir à cause de quelque chose. Quand tu veux souffrir, il faut souffrir pour quelque chose. Hein? Quand tu souffres pour quelque chose, un jour tu vas s'asseoir comme ça. On ne va plus t'appeler, on ne va plus appeler ton nom, on dira patron. Nous, quand on a commencé l'œuvre de Dieu, hein, c'est de la moquerie. Mais aujourd'hui, je ne suis pas, hein, un enfant. Je ne suis plus celui-là que j'étais. Je suis maintenant un apôtre international. Tu comprends? Je comprends pas ça. La semaine passée, quelqu'un m'a appelé de Kara. Il dit, apôtre, quelqu'un m'a donné ton CD. C'est ce que je suis en train d'écouter là. Il faut prier pour moi. Moi, je suis à Lomé. Il y a quelqu'un à Kara, lui, il a mon CD. En France, en Allemagne. Il faut accepter souffrir pour la chose. La toute petite chose. La Bible dit, il ne faut pas minimiser le début d'une petite chose. Vous minimisez ça, vous détruisez votre vie. David, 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 il dansait dans la brousse. Il chantait dans la brousse. Personne ne le voyait. Un jour, la main de Dieu est posée sur lui. Tout ce que tu fais ici, moi je n'ai rien à te dire. C'est l'intégrité, l'honnêteté, la droiture dans le cœur. C'est t'aidera à faire les choses correctement. Alors, demain, tu seras intronisé. Quelqu'un m'a dit, c'est qui? Roger? C'est lui qui est là-bas? C'est lui qui contrôle les choses? C'est lui. Oh, il n'a pas été à l'école. C'est lui. Parce qu'il sait comment faire les choses. Il connaît le cœur de son patron. C'est pourquoi moi j'appelle tous ceux qui m'écoutent présentement. Ne minimisez pas les toutes petites choses. La Bible dit que les frères de David ont dit: Où tu as laissé les toutes petites brebis là et tu es venu faire quoi ici? David ƒe fofo gblɔ nɛ be wò ɖevi vi afi ka da asi alẽ yiwo kɔ nɔ wòada ɖo va Ce petit troupeau là. Alẽvi sue yiwo kɔ nɔ afi ka. Qu'est-ce que tu es venu faire ici? Nka be ava le teƒe. David ne disait pas que ces troupeaux, ces brebis ne sont pas nombreux. David megblɔ be eƒe alẽhawo Et quand le lion est venu pour dévorer, il ne dit rien. Eye ne dzata va be yeava gblẽ wòkplana asi ɖi kpɔna wo. Non, que sa vie est importante. Be eƒe akpe le veve Il ne ne fait wɔ pas ça. Mewɔnɛ o. David n'a pas fait ça. David mewɔ yɔ. Quand les lions, les loups viennent pour dévorer ou détruire les brebis, Ne mega lãxliwo va kple ame il dit dzatawo qu'il va be combat. Ebe wɔna ʋa. En le faisant, Ne le wɔm Dieu la. l'a intronisé. Mawu va ɖoe si. Maintenant, il est en face maintenant de Goliath. Eva le Goliath ƒe ŋkume. Saul dit: Tu ne peux pas faire ça. Saul bena mate ŋu wɔ Il yɔ. dit: Non, je Ebe peux. awo mate ŋu. Quand je dirigeais le petit troupeau, Eyi me menɔ alẽhavi sue j'ai kplɔm la. appris comment combattre. Mesrɔ̃ ale yi mawɔ aʋa. Que le Seigneur bénisse quelqu'un. Aƒetɔ ne yra ame Des fois, quand les gens voient nos plantations, ɖe. Ya gaɖewo me ne amewo kplɔ míaƒe agblea la. Les gens sont étonnés. Ewɔna mo ya na ame. Comment cela est possible? Ɖeke woate ŋu wɔ nu ya. Oui, c'est non à la procrastination. Awo ne tsɔ ma wɔ nyi tsɔ ma wɔ ye. Nous n'avons pas vu cela. Mi mekpɔ yɔ. Les gens disent où il a trouvé l'argent. Amewo be fi ka wòkpɔ ga le. Quand le jour tu commences par dire où je vais trouver de l'argent Be pour faire be ne quelque dze chose, gbɔgblɔ be fi ka kpɔ ga le hafi awɔ nua tu la. es déjà en retard. Etsi megbe Sur vɔ. le plan spirituel, Le gbɔgbɔ on se lève par la foi. Tite kple xɔse. Moi, je me suis levé pour chercher ce terrain. Ne mía On kple s'est anyigba. levé, pas d'argent. Mi tite game Non, nɔ mía si o. pas d'argent. Game li o. Nous avons pris la voiture. Mi kɔ ʋu. Pan. Mi dze mɔ. On dit: On s'en va. Mi be mi yina. On commence à poser la question aux gens. Mi dze biabia Nous bia mo. Je n'ai pas dit que quelqu'un n'a qu'à faire ça pour moi, Nye hein. megblɔ be ame ɖe Moi-même. ne- nye ŋutɔ. Je suis avec lui, Me avec ma kple femme. osɔfo Nous sommes Selon kple allés srɔ̃nye. vers Odomé. Mi yi ɖe wo dome Nous gbedia. avons trouvé un terrain là-bas. Mi kpɔ anyigba le teƒe ma. 100 mètres, tu vas aller au Ghana. Ɛɛ mɛta zɔzɔme akpe ɖeka kɔa ɛɛ mɛta alɔfa ɖeka kɔa wòla yi ɖe Je Ghana. l'appelle, viens ici. Eyɔm be mava mia Ce xa dzi. terrain-là, c'est bien. Ne be anyigba ya nyo. Tout le monde témoigne que c'est Ame bien. sia ame be nyo Mais ɛ. ce que nous allons faire, Vɔ nu yi míawɔa. les gens vont jalouser ça ici. Amewo aʋã nu le Ils vont teƒea. voler, fuir au Ghana. Woafi ne mi be míalé wo adzo yi ɖe Le Ghana. Seigneur va nous chercher un autre Aƒetɔ terrain. adzi nyigba bu ne mi. On a quitté. Mi dzo. Et quand nous sommes venus ici, Eye mi va ɖo teƒea. nous avons vu ce Mi lieu. kpɔ teƒea. J'ai dit: C'est bien. Me be nyo. Mais il y a trop de bœufs ici. Ɛɛ nyiwo sɔgbɔ ƒo xlã mi. On ne peut pas acheter ici. Mi ma te Viens, on va partir. Va mi dzo. Sur mon lit, Le nyia ba je dis: dzia. Là-bas, c'est pour toi. Aƒetɔa be teƒe ma nye tɔwò. Va, Va. je vais combattre pour toi. Mawɔ aʋa ɖe teƒe. Si quelqu'un a des oreilles, Ame ɖe to se nu le sia. tu es béni à jamais. Wòyrɔ tso mavɔ ɖe mavɔ Je me. déclenche ta vision. Ɛ me de tso wò nukpɔ do ŋgɔme. Les gens qui vous disent que Dieu a dit qu'il vous donnera toutes choses, Ame yiwo gblɔ na mi be Mawu be yeatsɔ nuwo katã ne mia. Cela veut dire que Egɔme nye be quand une fois tu trouves dans la Bible, ɣe sia yi ne kpɔ zi ɖeka ne kpɔ le Biblia me. je le ferai pour toi. Mawɔe na wò la. Cela veut dire que 50%, 50%, nous allons marcher ensemble. Egɔme nye bena ewò awɔ blatɔ̃ ɖe alɔfa dzi nye hã mawɔ blatɔ̃ Je ɖe alɔfa dzi. prendrai un de tes pieds Nye hã matsɔ wò afɔ ɖeka. Et toi-même tu prendras un de tes Eye wò pieds. ŋutɔ tsã atsɔ afɔ ɖeka. Nous allons marcher ensemble. Eye míazɔ le du nɔnɔ me. Comme ça que Dieu Nenema parle. ye Mawu ƒona Tu nu. ne vas pas croiser les bras Makpla asi pour ve ɖi dire que Dieu le fera pour be toi. Mawu awɔe na mo. Où est la loi de l'action? Ɛ zɔɖeɖe enuwo de dɔ na ame ƒe sia fi ka Je wole. vois le sang de Jésus couler sur la vie de quelqu'un Mekpɔ Yesu maintenant. ƒe ʋua nɔ sɔsɔm to ame ɖe ƒe agbe dzi fila. Une transformation, Tɔtrɔ le une vavam. métamorphose, Ɛ tɔtrɔ kpata. une promotion, Ɛ dzodzo le une ɖoƒe élévation. bubu. Dodo ɖe dzi. La connaissance de Dieu, Mawu nyanya. La sagesse divine. Mawu ƒe dziƒo ƒe Cela est en nunya. train d'être attribué, donné à quelqu'un Tsɔe le ame ɖe tem fifi la ye. au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Oui, la Eh. guérison s'opère dans le corps de Dɔyɔyɔ quelqu'un. ele dzɔdzɔ le ame ɖe Toi ƒe qui es agbe me. malade, Wò tous ame les te produits dɔ. n'ont pas donné le Eye résultat. atikewo katã mena Je suis ɖo dans le sang Mele ʋua me. Et sur l'autorité du Saint-Esprit. Eye le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe atsɛkpakpa tea. Je commande la main de Dieu Ɖe gbe na Mawu ƒe asi. Afin qu'il y ait un rétablissement total. Be ɖɔɖɔɖo ne Je wòake ɖe wo commande à la stérilité. Meɖe gbe na eko nyenye. Maintenant, quelque chose se produit Nane le dans ta dzɔdzɔ le trompe. Wò wò vidzidɔ me. Et je commande Eye meɖe gbe. Les fleuves qui n'ont pas de poissons. Ɛ tɔ tɔmadzilãwo la ne wodzi lã. Cela veut dire que les hommes qui n'ont pas de spermatozoïdes, Egɔme nye be ŋutsu yiwo ƒe ɛ, levi mele woƒe tsiwo les me oa. Femmes qui n'ont pas d'ovule. Eye nyɔnu yiwo asi mele woƒe Je tsiwo me o la. Commande maintenant. Meɖe gbe na wo Hein, fila. quelque chose se produit. Be nane ne dzɔ. Dieu agit. Mawu le sɔ ɖem. La guérison. Dɔyɔyɔ. Au nom de Le Jésus. Yesu ƒe ŋkɔ me. Aux élèves. Ne sukuviwo. Maintenant, reçois la sagesse. Xɔ dziƒo ƒe nunya. Au nom de Jésus. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mon fils, Evinye. Je te parle, Mele nu ƒo nɔ. Mais je suis en train de parler à des milliers de Mele nu personnes. ƒo na ame akpe gbogbo. C'est le caractère qui nous détruit. Ede ye gblẽ na mi. On peut te introniser, Woate ŋkɔ da ɖe wò mais si ton caractère va te détruire. Wò den agblẽ. Dieu a parlé à Abimelech. Mawu ɖe eɖokui fia Abimelek. Il dit, je vais te détruire. Ebe magblẽ wò. Abimelech a dit à Dieu, Abimelek gblɔ ne Mawu be. Tu ne détruis pas celui-là qui a un cœur pur. Megblẽ na ame yi ƒe dzi dza o. Qu'est-ce que j'ai fait? Nu kae mewɔ? Il dit, Ebe. Abimelech, Dieu dit, Mawu gblɔ be. Tu as pris la femme d'autrui. Ebe exɔ nɔviwò ƒe srɔ̃. Il dit, je ne sais pas. Ebe nyemenya o. Dieu dit, je sais que tu ne sais pas. C'est pourquoi je suis venu pour te sauver. Mawu be menya be menya o eye na ta meva be mava ɖe wò. À chaque fois que vous ne connaissez pas la chose, Ɣe sia ne mi menya nua o la, Dieu est là pour vous aider. Mawu li be yeakpe Mais ɖe quand mia tu ŋuti. connais la chose, Vɔ ne enya nua vɔ, c'est, comment on appelle ça, le péché par omission. Vous connaissez la chose enya nua vɔ et vous le faites. eye nèwɔe, Dieu ne dit rien. Mawu magblɔ nya ɖeke o. Parce que toi-même tu sais. Elabe wò ŋutɔ enya nua. Toi tu connais les principes du Enya travail. nuɖoanyie ne dɔa. Et quand tu es à la banque, Eye ne le tu gadzraɖoƒea, prends l'argent pour emprunter aux gens sans demander. etsɔna ga dona na Dieu amewo ne te dira rien. Mawu Tu n'auras magblɔ même pas de rêve. emaku drɔ gɔ̃ Dieu hã. sait que tu connais ça. Mawu nya be enya be se À meɖo chaque la fois wɔ. quand tu rentres dans quelque chose que tu ne connais pas, Ɣe sia ne ge ɖe nane yi menya o me la, l'assistant de Dieu vient très rapidement. Mawu ƒe amesasra kpɔ Mais Mawu ƒe à chaque amekpɔnɔƒe. fois que tu sais la chose, Ɣe sia ne nya nua vɔ, il ne dit rien. megblɔna nya ɖeke o. D'abord, vous avez brisé la relation qui existe entre toi et Dieu. Egbã la, egbã katsatsa le mi kple Mawu domea. Tout Egbã. le monde n'a qu'à rétablir cela. Ame sia ame ne ɖɔ katsa kadodo ya Ta ɖo. propre relation avec Dieu. Wò ŋutɔ kadodo kplikpa kple C'est Mawu. ça qui te donne la force. Eyae nana ana wò ŋusẽ. Comment ça? Comment C'est ça? ça qui autorise l'Esprit de Dieu à être à Eye sur toi. aɖe mɔ ne mɔ ƒe Venez gbɔgbɔ be adorer ne à wòawɔ. Mi va subɔ Vous le allez Ablɔgame. marcher sur les eaux spirituelles. Miazɔ gbɔgbɔ ƒe tsiwo dzi. Apôtre Gambetta, Apostolo celui qui Gambetta. défie la sagesse des gens. Ame yi dona ɖeka kple amewo ƒe nunya. C'est ça. Nenema ye. Nous sommes au 21e siècle. Míele 21e siècle. Maintenant, Fifia. quand vous lisez la Bible, Ne miele Biblia xlẽm la, Deutéronome 28, Mose ƒe agbalẽ Il dit atɔ̃lia le tabla veve. travail. Ebe dɔ. Je vais te bénir au champ. Ebe mayrɔ le agble. Cela veut dire qu'il nous a envoyés dans le champ. Egɔme nye be dɔ mi be míayi da Il agble. nous a envoyés au marché. Edɔ mi be míayi sa asi. Il nous a envoyés pour faire l'élevage. Edɔ mi be míanyi lãwo. Il nous a envoyés à la pêche. Edɔ mi be míade tɔƒo. Il nous a envoyés dans les affaires. Edɔ mi be míawɔ asitsatsa, kadodo ƒe C'est Dieu asitsatsawo. qui l'a autorisé. Mawue ɖe mɔ na Il míɔ. dit, Ebe je vais amasser des trésors pour toi. ebe maƒo ƒu kesinɔnu na wò. Je vais ouvrir le ciel. Maʋu dziƒowo nu. La pluie tombera sur tes idées. Etsia dza ɖe wò susuwo dzi. Job 32, Ebe teƒe yi Mawu ƒe gbɔgbɔ lea, il donne la sagesse. Enana Mawu Il ƒe donne nunya. des idées. Enana susuwo. Des idées pour construire. Susuwo se tuna nu. Alors, si quelqu'un m'a écouté, Ne ame ɖe ɖo tom la, nous vous attendons à Ablogame. míatɔ te kpɔ mi le ablɔgame. Préparez-vous pour la retraite. Midzra ɖo hena ɖeɖe Ça ɖaka. sera waouh. Eya nye wawo. Rien que la prière. Nane ko gbedodoɖa. Rien que la démonstration de la puissance de Dieu. Nane ko Mawu ƒe gbɔgbɔ ƒe ɖeɖefia. Rien. Nane ko. On mettra la parole de Dieu. Vous allez ouvrir votre bouche. Miaʋu miaƒe nuwo. Le Seigneur mettra de grandes choses dans votre bouche. Aƒetɔ atsɔ nu Vous gãwo allez les ade confesser. Miaʋu wo me. Ça transforme des vies. Etrɔ ɖe agbewo. Tu seras la lumière de ta famille. Azu kekeli na Tu wo seras ƒome. le sel. Azu dze ne C'est ƒome. comme ça. Nenema ye. Soyez bénis. Oyra mi. La gloire de Dieu est sur notre pays, le Togo. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe egbã ɖe míaƒe de. Notre pays, le Togo, c'est un pays de miel. Togo ƒe dua anyitsi ƒe due. Le pays, le Togo, Togo ƒe du. c'est le lait. Anotsi ye. Partout. Teƒe sia teƒe. Plus de malédiction. Fiƒode megali o. Jésus a payé le prix. Yesu tu fea. And here we are, lifting our hands to you. Here we are, giving you thanks for all you do. And as we pray and worship your holy name, you are here, dwelling within our prayer.